Hello students, this is part 5 of our topic-wise journey of the chapter Polynomials. I hope तुमालोके already part 4 to sai ahisa because আমি step by step concept bur build kori goi aso আর last video আমি discuss korisilu je zero of a polynomial keneke ulai aru division of a polynomial by a polynomial which is very important topic. But don't worry, jodi tumaleke miss korisa then pause this video agor part to sai concept khini ebar buji lua. Lesson 4 or link তোমালোকে description আৰু pin comment পাই যাবা and then come right back আৰু যদি তুমি আগৰ ভিডিওটো চাই আহিছা then let's continue এতিয়া আজি ভিডিওটো আমি ডিসকাস কৰিম ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেম আৰু ফ্যাক্টৰ থিওৰেম দুইটা থিওৰেমে এক্স্যাক্টলি সেম হয় দুইটা থিওৰেমৰে ওয়াৰ্কিং খিনি এক্স্যাক্টলি সেম হয় খালি দুইটা থিওৰেমতে মেইন ডিফাৰেন্সটো হ'ল কি ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেমত আমি কিবা এটা আনসাৰ পাম এজ এ ৰিমাইন্ডাৰ আৰু ফ্যাক্টৰ থিওৰেমত আমি আনসাৰটো পাম 0 আচ্ছা এটা এইখিনি বস্তু কি হয় তাৰ কাৰণে তোমালোকে লাষ্ট ভিডিওটো তো চাইছা যে ডিভিজন অফ এ পলিনোমিয়াল বাই এ পলিনোমিয়াল কেনেকৈ হয় এইটো চাইছানে সো সোৱা এইটো কোৱেশ্চনত যেতিয়া মই ডিভাইড কৰিছিলো px ক যেতিয়া মই gx দি ডিভাইড কৰিছিলো তেতিয়া মই ৰিমাইন্ডাৰ পাইছিলো 0 আৰু মই তেতিয়া কৈছিলো ন যে যদি ৰিমাইন্ডাৰ 0 আহে তেতিয়া হলে কি হ'ব gx ইজ এ ফ্যাক্টৰ অফ px মনত আছে তোমালোকৰ সো এইটো হৈছে বেসিক্যালি আমাৰ ফ্যাক্টৰ থিওৰেম যদি হে ৰিমাইন্ডাৰ 0 আহে দেন ইট ইজ এ ফ্যাক্টৰ সো এতিয়া আমি উইদাউট দিস হোল ডিভিজন আমি ৰিমাইন্ডাৰ আৰু ফ্যাক্টৰটো উলাব পাৰো সো যদিহে আমাক ৰিমাইন্ডাৰটো উলাব লাগে তেতিয়া আমি কেনেকৈ কৰিম আৰু যদিহে আমাক ফ্যাক্টৰ হয় না নহয় চেক কৰিব দিয়ে বেসিক্যালি তেতিয়া আমি ৰিমাইন্ডাৰ কি পাব লাগিব 0 পাব লাগিব আৰু হেখিনি কাৰণে আমাক বেসিক্যালি লাগা হ'ব এই যে ভ্যালু অফ এ পলিনোমিয়াল টপিকটো চাইছিলো আমি লেসন 2 আছিল মোস্ট প্ৰবাবলি সেই লেসনটো কনসেপ্টখিনি এগেইন লাগা হ'ব সো ভ্যালু অফ এ পলিনোমিয়াল ইউজ কৰি আমি এটা পলিনোমিয়ালৰ ৰিমাইন্ডাৰ উলাব পাৰো নহয়তো হেতুৰ বেলেগ এটা ফ্যাক্টৰ হয় না নহয় হেতু আমি টেস্ট কৰিব পাৰো ঠিক আছে এতিয়া আমি চাও এখিনি বস্তু কেনেকৈ কৰে সো এটো সোৱা এটো হল ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেম let px be any polynomial and let a be any real number so if px is divided by a linear polynomial gx equal to x minus a then the remainder is given by p of a কম পাইছো এখিনি টোটালি কনফিউজিং পার্ট হয় এটা আমি যেটা एग्जांपल কৰিম হে एग्जांपल তো কৰিলে তোমালোকৰ একদম ক্লিয়াৰ হৈ যাব তো এটা সোৱা Question to kidise, find the remainder when px equal to x plus 3x square minus 1 is divided by gx equal to 1 plus x. A two question already ami division of a polynomial by a polynomial koriso. Tete ami remainder paisilo ki positive 1, hai na? A two question soa. A question to. Tete ami remainder paisilo 1. Etia ami a division khini nokora keo ami remainder to ulabo parim. Kenake ulabo parim hetu soa. তো এটা বস্তু মত ৰাখিবা ইয়াৰে যেটো ওয়ার্কিং অ্যালগৰিদম আছে মই অ্যালগৰিদমটো তোমালোকক কৈ দিও আমি ফাৰ্ষ্টতে কি কৰিম মই এটা সাইডত লিখি দিছো ফাৰ্স্ট স্টেপত কি কৰিম আমি let gx equal to 0 কৰি দিম যোনটো দি ডিভাইড কৰিব লাগে লাইক gx দি ডিভাইড কৰিব দি আছে ন px ক তো যোনটো দি ডিভাইড কৰিব লাগে তাৰ আগতে zeros টো উলাই লম let gx equal to 0 and find x So gx equal to 0 বুলি ক'লে তাৰ আমি x ৰ কিবা এটা ভ্যালু উলাব পাৰিম দেন আমি কি কৰিম যেটো আমাৰ p of x আছে তাত এই x ৰ ভ্যালুটো আমি পুট কৰি দিম বাস হিমান খিনে কাম হ'ল মই এটা লিখি দিও যে replace x of px with the 0 of gx একদম সিম্পল হয় আমি ফ্যাক্টৰ থিওৰেমটো এক্স্যাক্টলি সেমে কৰিম ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেমত খালি আমি এটা আনসাৰ পাম কিবা নাম্বাৰ আৰু ফ্যাক্টৰ থিওৰেমত আমি আনসাৰ পাম 0 ঠিক আছে সো এটা চোৱা Find the remainder when px equal to this is divided by gx equal to 1 plus x. So, আমি first কি কৰিম যে let g of x is equal to 0. So, ইয়াতে কি আছে 1 plus x equal to 0. আৰু তাৰ কাৰণে আমি x ৰ ভ্যালু কি পাম আমি পাম x equal to minus 1. Right? এতিয়া কি কৰিম এতিয়া px ত যেটো x আছে সেই x টোক আমি gx ৰ যেটো x পাইছো হেতু দি ৰিপ্লেস কৰি দিম খালি এই x টো আমি ইয়াতে ৰিপ্লেস কৰি দিম হেখিনি বাস সো therefore p of x কিমান আছিল আমাৰ p of x আছিল x plus 3x square minus 1 সো ইয়াতে আমি এটা কি বহাম p of minus 1 বহাম because এটো আমি কি আছিল আমাৰ gx ৰ ভ্যালু আছিল gx ৰ যেটো x ৰ 0 আছিল হেতু আমি px ত বহাই দিম সো এটো হল minus 1 plus 3 of minus 1 whole square minus 1 তামনে এটো হ'ব minus 1 whole square মানে কি again plus 1 পাম আমি সো এটো হৈ যাব 3 minus 1 তো সোৱা this is minus 2 plus 3 which is 1 তাৰ মানে gx দি যদি আমি px ক ডিভাইড কৰো আমি ৰিমাইন্ডাৰ কিমান পাম 1 পাই যাম
আৰু এইটো ট্ৰু আছিল আমি যেতিয়া একচুয়ালি ডিভাইড কৰি চাইছিলো আমি ৰিমাইন্ডাৰ কিমান পাইছিলো 1 পাইছিলো ইজি সো লাষ্টত খাই তোমালোকে লিখি দিবা therefore remainder equal to 1 এইখিনি আছিল কৰিব কাৰণে ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেম ফ্যাক্টৰ থিওৰেম আমি অকল এইখিনিয়ে কাম কৰিম বেসিক্যালি ইট ইজ a combination of value of a polynomial and then zero of a polynomial ঠিক আছে এতিয়া হা আমি আৰু কেইটামান এক্সাম্পল চাও যাতে এইখিনি কনসেপ্ট তোমালোকৰ ক্লিয়াৰ হৈ থাকক এতিয়া চোৱা find the remainder when px equal to this is divided by gx equal to x minus 1 so again আমি কি কৰিম let g of x equal to 0 তো gx আছে ইয়াতে x minus 1 equal to 0 so x or value পাই গলো আমি 1 so therefore p of x কিমান আছিল p of x আছিল আমাৰ 3x to the power 4 minus 4x to the power 3 minus 3x minus 1 ইয়াতে আমি কি বহাম ইয়াতে যেটো gx ত যেটো 0 পাইছিলো মানে x or value পাইছিলো হেতু আনি বহাই দিম so this is 3 into 1 to the power 4 4 into 1 to the power 3 3 into 1 minus 1 so আমি পাম 3 minus 4 minus 3 minus 1 so এটো হৈ যাব কিমান 3 4 minus 3 7 7 plus 1 8 তাৰ মানে minus 8 তো পাই যাম আমি minus 5 so therefore remainder is equal to minus 5 easy তো যদি তোমালোকৰ কিবা ডাউট আছে মই কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিবা এতিয়া আহিল আমাৰ ফ্যাক্টৰ থিওৰেমত আমি এক্স্যাক্টলি সেম কামখিনিয়ে কৰিম খালি আমি চেক কৰিম যে ৰিমাইন্ডাৰ 0 আহি আছে নে নাই যদি ৰিমাইন্ডাৰ এনেকুৱা কিবা নাম্বাৰ আহে এইকেইটা কোৱেশ্চনত জি কৰিছো তেতিয়া হলে ফ্যাক্টৰ নহব আৰু যদি ৰিমাইন্ডাৰ 0 আহি যায় তাৰমানে ফ্যাক্টৰ হ'ব ইজি তো চোৱা এটো কোৱেশ্চন কি দিছে the factor theorem let px be any polynomial and let a be any real number if p of x is divided by a linear polynomial gx x minus a then the remainder is 0 then gx equal to x minus a is a factor of px so basically gx di jodi px ok divide korile remainder 0 ahe tetia hole it will be a factor of the polynomial himan khini easy so it is why is gx equal to x plus 1 a factor of px equal to this so ami check koribo lage so ami again ki korim let gx equal to 0 so yate x plus 1 equal to 0 আৰু x equal to কি পাম minus 1 পাম এটা বাস আমি রিমাইন্ডারটো উলাব ট্রাই করো therefore p of x equal to x to the power 3 plus 1 so p of minus 1 কিমান হ'ব minus 1 to the power 3 plus 1 which is minus 1 plus 1 equal to 0 so p of minus 1 বহোৱাৰ লগে লগে answer 0 আহি গল মানে রিমাইন্ডার 0 আহি গল তো এখানে আমি কব পাৰিম যে therefore gx is a factor of px easy ne easy concept hoy eta tomaloga exam 2 or 3 marks kane ahibo pare so egita ekdom easy mark carrying question hoy so egita question tomaloga bhalke sai jaba muthote next ami aru keramon question sao eta so check whether 7 plus 3x is a factor of 3x square plus 7x 3x cube plus 7x sorry তো আমাক চেক কৰিব দিছে এটো ইয়াৰ ফ্যাক্টৰ হয় না নহয় তাৰ মানে এটো আমাৰ কাৰণে কি হ'ব gx হ'ব আৰু এটো আমাৰ কাৰণে px হ'ব হয়নে তো আমি ইয়াতে লিখিলো খালি given px equal to 3x to the power 3 plus 7x and gx equal to 7 plus 3x এটা কি কৰিম আমি এটা আমি gx ক 0 লগত ইকুৱেট কৰিম let gx be equal to 0 তাৰ মানে 7 plus 3x is equal to 0 তাৰ মানে আমি ইয়াতে কি পাম 3x equal to minus 7 পাম and then x equal to minus 7 by 3 পাম এটো gx or 0 উলালো না আমি x or value উলালো so এই x or value তো আমি px ত বহাই দিম therefore px equal to আছিল আমাৰ 3x to the power 3 plus 7x so p of minus 7 by 3 kiman pam so 3 minus 7 by 3 whole cube plus 7 minus 7 by 3 to so etia 3 into 7 cube mane kiman hobo 343 so this is minus 343 divided by 27 plus a minus a hoy gol minus etu pam ami kiman 7 7 is 49 by 3
So মই এইটো 3 দি cancel কৰিব পাৰো 3 9 যা 27 সাইডতে কৰি দিছো মই এইটো ইহতৰ LCM কিমান হ'ব LCM হৈ যাব ইহতৰ 9 because denominator 9 আছে আৰু ইতে ওপৰত আহি যাব -343 minus 3 3 যা 9 so 49 3 যা 9 3 যা 27 থাকিল 2 3 4 যা 12 plus 2 14 so etu kiman pam ami -490 divided by 9 which is not equal to 0 etu to 0 equal hoboi nware hane so ami ki likhim therefore 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x easy I hope tumaloke buji paisa then akho eta example sao next question to ki dise check whether x plus 1 is a factor of this so amar again ki hoy ase etu hobo gx this one is the gx and this one is px so given px equal to x to the power 3 minus x square minus 2 plus root over 2x plus root over 2 yate question to ba polynomial to dangor boli pele bhoy khabo na lage just number bahai ami calculate koribo lage so gx equal to x plus 1 so let gx equal to 0 so yate ki pam x plus 1 equal to 0 and then tar pora pai jam ami x equal to minus 1 right so eta ami ei value to ahi phela kot boham px ot bohai dim px ot ase x to the power 3 minus x square minus 2 plus root over 2x plus root over 2 yate khali ami ki boham etia p of minus 1 boham so this is minus 1 cube minus minus 1 square minus 2 plus root over 2 minus 1 plus root over 2 so eto hoy jabo kiman minus 1 then minus 1 square mane again plus 1 then minus hoy jabo plus 2 into minus 1 so eto to minus plus hoy gol so 2 into 1 is 2 and then this is plus root over 2 and then plus root over 2 right so eto pai jam ami kiman minus 1 minus 2 eto hoy gol minus 2 plus 2 root over 2 so eto ta cancel gosi gol thaki gol ki 2 root over 2 which is not equal to 0 so therefore x plus 1 is not a factor of x to the power 3 minus x square minus 2 plus root over 2x plus root over 2 ঠিক আছে এখিনি কনসেপ্ট ইজি হৈছে তোমালোকৰ দেন আকৌ কেইটামান কোৱেশ্চন চাও আমি এনেকা কোৱেশ্চন তোমালোকে যিমান প্ৰেক্টিস কৰিবা যিমান বেছি তোমালোকৰ ক্যালকুলেশন টু ফ্লুয়েন্ট হ'ব হিমানে তোমালোকৰ এক্সামত কম টাইম লাগিব আৰু হেকানে মই কোৱেশ্চন বহুত কৰাই আছো ইয়াৰে তো again yate ki dise check whether gx equal to x minus 3 is a factor of px equal to this so again eta ami olo potabor korim bostubur so let gx equal to 0 so x minus 3 equal to 0 aur tar pora x equal to 3 pam so therefore p of 3 kori dim ebar p of x to likhane mo directly p of 3 bahai diu so this is 3 to the power 3 minus 4 into 3 square plus 3 plus 6 so this is 27 minus 36 plus 9 so 27 plus 9 hoy jabo amar 36 minus 36 which is equal to 0 so ebar 0 ahi goise so ami likhibo parim je therefore gx is a factor of px easy next question to swa find the value of k to important question day find the value of k if x minus 1 is a factor of p of x equal to this so etu question amak koi ase je x minus 1 to px or eta factor hobo so jodi x minus 1 to px or eta factor hoy tetia hole x equal to 1 to p of x or jagat bohai dile answer kiman pam ami 0 pam hone to swa so let g of x equal to 0 so this is x minus 1 equal to 0 and then x equal to 1 therefore since x minus 1 is a factor of p
px আগৰ কোৱেশ্চন কেইটাত ফ্যাক্টৰ হয় না নহয় চেক কৰিব দিছিল কিন্তু এবাৰটো কৈয়ে দিছে যে এটো তো ফ্যাক্টৰ হয় তেনেহলে k এর ভ্যালুটো ওলোৱা সো এখানে আমি ডাইরেক্টলি ইয়াতে এপ্লাই কৰিব পাৰিম এটো বস্তু সো since x - 1 is a factor of px therefore p of 1 is equal to 0 bas p of 1 ওলোৱা এতিয়া 1 square plus 1 plus k equal to 0 so this is 2 plus k equal to 0 and then আমাৰ কি পাম k equal to minus 2 পাই যাম বাস যদি হে x minus 1 তো এটোৰ ফ্যাক্টৰ হয় তেতিয়া হলে k এর ভ্যালু হৈ যাব minus 2 ক্লিয়াৰ হৈছে তোমালোকৰ এখিনি তেনেহলে আৰু লাষ্ট দুটা কোৱেশ্চন চাম তাৰপিছত আজি ভিডিওটো আৰু বেছি দীঘল নকৰি সামৰণি মাৰিম ইয়াতে কোৱেশ্চন কিটা ইম্পৰ্টেন্ট হয় এইটা কোৱেশ্চন তোমালোকৰ নিজে এবাৰ আজি ক্লাছটোৰ পিছত পুৰা প্ৰেক্টিস কৰিবা তো এগেইন সোৱা ফাইন্ড দ্য ভ্যালু অফ k if x minus 1 is a factor of this so again let x minus 1 equal to 0 so x equal to 1 so since x minus 1 is a factor of px therefore p of 1 will be equal to 0 directly eta p of 1 বহালে হল এটো হৈ যাব k into 1 square minus root over 2 into 1 plus 1 equal to 0 so eto pam k minus root over 2 plus 1 equal to 0 aru k equal to kiman palam plus root over 2 minus 1 eto হৈ যাব আমাৰ k এর ভ্যালু আৰু চ্যাপ্টার 1 ত আমি পাইছো নহয় যে এটা ইৰেশনাল নাম্বার আৰু এটা ৰেশনাল নাম্বার আমি এড বা সাবট্ৰাক্ট কৰিব নোৱাৰো সো এই কাৰণে আমি আনসাৰটো ইয়াতে থৈ দিম right and then last question soa find the value of k if x minus 1 is a factor of this again আমি কি কৰিম let x minus 1 equal to 0 মানে gx equal to 0 হয় এটা gx to যেটো x minus 1 আছে এখানে আমি লিখি দিয়া নাই আৰু so x equal to 1 পাম তো since x minus 1 is a factor of px therefore p of 1 will be equal to 0 so yate p of 1 boham etia k into 1 square minus 3 into 1 plus k equal to 0 so eto pai jam ami k minus 3 plus k equal to 0 ta mane hoy jabo 2k equal to 3 which means k equal to 3 by 2 tamne k equal to 3 by 2 hole x minus 1 will be a factor of this px বুজি পাইছা তোমালোকে আজি আমি ডিসকাস কৰিলো ৰিমাইন্ডাৰ থিওৰেম আৰু ফ্যাক্টৰ থিওৰেম এন্ড দেন ফ্যাক্টৰ থিওৰেমৰ লগত ৰিলেটেড কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনো কৰিছো আমি আৰু কিছুমান অদ্ভুত চাই কোৱেশ্চন কৰিম অদ্ভুত নহয় মানে পিওর কনসেপ্ট বেস কোৱেশ্চন কৰিম চ্যাপ্টাৰটোৰ শেষত এবাৰ চ্যাপ্টাৰটো টপিক কিটা মই যেতিয়া কভাৰ কৰা হৈ যাব মই তোমালোকক আৰু কিছুমান কোৱেশ্চন ইয়াৰে হিকাম সো তোমালোকে ভিডিও সিরিজটো ভালকে চাবা এই কোৱেশ্চনবোৰ তোমালোকে নিজে ভালকে প্ৰেক্টিস কৰিবা যদি তোমালোকৰ সিরিজটো ভাল লাগি আছে বা যদি তোমালোকে ভালকে বুজি পাই আছে তেনেহলে কমেন্টত মোক এটা থাম্বস আপ দিবা ময়ো তেনেকে মোটিভেট হ'ম তোমালোকক পঢ়াবৰ কাৰণে and then I'll see you in the next video if you are still here then you are not just surviving math you are learning it drop any emoji in the comment section যদি তুমি আজি কিবা এটা নতুন বস্তু শিকিব পাৰিলা আৰু এই ভিডিওটো তোমাৰ ক্লাসমেটস বা ফ্ৰেণ্ডছক শেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিবা যোনে ম্যাথমেটিক্স বেয়া পায় and I will see you in the next one